Bueno, ahora voy a realizar el procedimiento de la auscultación con el estetoscopio de Pinart. Esta va a llegar a hablarnos con la finalidad de descubrir y estudiar los ruidos cardíacos del feto, en la cual nos va a llegar a permitir a tener una certeza sobre el diagnóstico de embarazo. También va a establecer si la gestación va a ser simple o múltiple. Nos va a ayudar a verificar la vida del feto y también corroborar el diagnóstico ya hecho por la palpación de la presentación, de la posición y variedad del feto. Nos va a ayudar a apreciar la marcha del parto y también poner en evidencia el sufrimiento fetal, sobre todo durante el trabajo de parto. Posterior a ello voy a realizar el procedimiento, ya que es un procedimiento súper corto, y para ello voy a utilizar el estetoscopio de Pinart. Bueno, ahora en cuanto a la auscultación, se va a realizar con un estetoscopio de Pinart. En este caso no tengo el estetoscopio, pero voy a disimular con este vaso, que es un estetoscopio de Pinart. Y junto con un reloj voy a medir la frecuencia cardíaca del feto. El reloj de Pinart debemos colocarlo en la pancita, buscando siempre la mejor posición donde se puede escuchar mejor los latidos del corazón del bebé. Y vamos a empezar a medir la frecuencia cardíaca. En este caso debe ser lo normal de 120 o 160 latidos por minuto de los latidos fetales. Durante un minuto llegamos a controlar. Suponemos que ya pasó los 1 minuto y la paciente, el feto de la paciente llega a estar con 130 latidos por minuto y podemos decir que está dentro de los parámetros normales la frecuencia cardíaca del feto.